Едуардо де Филиппо 1965 шықәсазы ииҩыз апиесаҟны ахҭыс мҩаԥысуеит Италиа зегь реиҳа иӷаруа араион Неаполь аҟны. Уаҟа ҭаацәарак амамзаара иахҟьаны изыҩноу ауада ахәԥса ашәаразы амал шдырҳаша ҩысҭаарала ирыӡбеит, аха ахҭысқәа дара ишырыӡбаз акәымкәа, зынӡа даҽа ҵакык аархәоит. Раԥхьатәи аминуҭқәа инадыркны ахәаԥшҩы игәы иаанагар ҟалоит аспектакль комедиатә қәыргыламҭоуп ҳәа, аха аспектакль данагәыланахалак еилкаахоит, ақәыргыламҭа атематика маҷк ҳзышьцылахьоу ишеиԥшым, уаҟа акомедиа анаҩс атрагедиа ажанргьы шаԥшьу. Унихәаԥш! Иҟаиҵои, раба? Иҟаиҵараны иҟои? Ари уажәшьҭа абри ауп акы изыҟаҵо. Ари аусумҭа зҵакы ласу пиесак аҳасабала иалагозҭгьы, аҵыхәтәаны хшыҩдарала инҵәоит. Аспектакль иахьатәи аамҭа иақәҿнаҭуеит. Аперсонажцәа рҿаԥхьа иқәгылоит азҵаара, минуҭкала ауадаҩрақәа зегьы зыӡбо аҟәрышь, мамзаргьы аҭаацәаратә еизыҟазаашьақәа реиқәырхара. Аҵыхәтәанынӡа иааираны игылак. Ари аҩныҵагьы сышықәса иазгәаҳҭауам ари амш. Зегь раԥхьа дықәгылоу Дон Агустино ицилиндр иахаҵаны. Иабаҟоу уи ацилиндр? Зегь ҳзеиӷьамшьоз, уаҩ изышәҳамеи? Дон Бенино акәзар, шьарԥсы ҟалҵа. Аԥсуа театр ақәыргыламҭа ҿыц иахәаԥшырц арахь имҩахыҵыз атеатр аҟазара абзиабаҩцәа аспектакль ирнаҭаз аныррыз ргәаанагарақәа ҳацеиҩыршеит. Аспектакль «Ацилиндр» ҳахәаԥшит. Аҷкәын аус ҟаиҵеит, арежиссиор аҿыц раԥхьатәи аԥшьгара, ҳәарада, акы акәымкәа иҟам, аха ауаа иргәаԥхартә еиԥш актиорцәа ибзианы рус нарыгӡеит, адекорациа акәзаргьы ибзиоуп. Сара гәык-ԥсыкала идысныҳәалоит аҷкәын, ҳара арежиссиорцәа ҳацәмаҷуп. Абри иқәыргыламҭа иахьа ҳазхәаԥшыз, иара изыҳәан, атеатр азыҳәан ишьапы мшны Анцәа иҟаиҵаат. Аԥара зегь аӡбоит ҳҳәоит, аха аԥара зегь аӡбаӡом, ҳаламыс ахәаҽуеит, убри ҳирбеит. Аԥара угны, аԥара урҳарц, уламыс уҭирц уалагар, ухала уҽушьыр еиӷьуп. Убри ҳнарбеит, аԥара акәӡам ихадоу, аламыс ауп зегь раҵкыс иҟоу, улахь ада ԥазымҵо. Иахьа иқәдыргылаз аспектакль даараӡа исгәаԥхеит, сгәы иахәеит, абас еиԥш ыҟоу аамҭа ауадаҩ азы аспектакльқәа ахьықәдыргыло, аҭааҩцәагьы ахьыҟоу, ҳара ҳаԥсуа ҳәынҭқарратә театр аҿиара бзиа амоуп. Раԥхьаҟа ирзеиӷьасшьоит ақәҿиарақәа иаҳагьы аҭааҩцәа рацәахарц. Уаха сҩызцәа саарыԥхьеит абрахь, аспектакль ҿыц ахәаԥшра. Даара агәалаҟазаара бзиа ҳзыннажьит, даара ибзианы, еиҿкааны ихәмарит ҳаԥсуа актиорцәа. Аспектакль ықәиргылеит арежиссиор қәыԥш, Борис Щукин ихьӡ зху атеатралтә институт аушьҭымҭа Бенар Ақаҩба. Ари иара идипломтә усумҭоуп, режиссиорк иаҳасабалагьы иара изы раԥхьатәи спектакльуп. Лаура Қаԥшьԥҳа, Ельдар Дамиров, Степан Мартиросиан, Аԥсуа телехәаԥшра.